Duhdawtmi u le nau pawl, Bawi Khrih hmin in cibai ka lo buk a si. Zate in nan dam cio maw ti tla in ka lo hnukset duh hai. Kan Bawipa Jesuh Khrih hnen ihsin a rami daihnak le hnangamnak le lungawinak nan zate parah um camcin hram seh. Tusun ah hin Pathian thu ruat tlang dingah le pakhat le pakhat thazaang pe aw dingah nan hnen ih ka rak sim duhmi cu tu laifang ah hin innsang timi hi a thupi zet ih kan duh khal le kan duh lo khal le mah inn cio ih um rero kan si tikah Pathian ih duhnak hi innsang ah hin ziang si in sersiam duh ti hi thupi zetin ka ruat ih biakinn ih kan khawm thei lo hmanah mah le innsang cio ah Pathian biakinn le Pathian thangṭhat in kan rak um tikah hin Pathian in kan innsang cio ah hin Pathian ih amah thu thawn nun dingah le amah thawn pehzomnak nei tlang dingah hin in rak duh a si timi hi khatlam ah kan ruah a si ahcun ruah theih a si tiah hin ka hmu. Curuangah tusun ah hin innsang thawn pehpar aw in malte in thazaang lak khawm dingah hin nan hnenah ka rak sawm aw duh a si. Baibal ca pakhat in siar ka duh ih Tirhthlah bung 10 cang 1 in cang 8 tiang ka siar ding. Tirhthlah bung 10 cang 1 in cang 8 tiang ka siar ding. Peter le Kornelias ti a si. Sisaria khua ah Kornelias an timi pa a um. Amah cu Italy ralkap burpi timi Rom ralkap bu uktu ralbawi bothum a si. Amah cu Pathian a ṭihzah zettu a si. A innsungsang in Pathian a bia ringringtu an si. Judah mi mifarah pawl tampi a bawm ih cat loin Pathian hnenah thla a cam ringringtu a si. Veikhat cu zanlam nazi 3 tlukah langnak a hmu. Cuih a hmuhmi ahcun Pathian ih vancungmi pakhat a hnenah a ra ih, "Kornelias," tiah a ko. Cuih vancungmi cu ṭih phah in a zoh ih, "Ziangso a si, Bawipa?" tiah a sut. Vancungmi cun, "Pathian cu na thlacammi le mifarah na bawmnak parah hin a lung a awi ih na dilnak a thei a si. Curuangah Joppa khua ah Simon Peter an timi pa ko dingin mi thlah aw. Simon Peter cu tipi kap ih a ummi savun ih thil tuahtu Simon ih inn ah a caam," tiah a ti. Cule vancungmi cu a feh. Cuih hnuah Kornelias in a inn ih a ummi hnen-um pahnih le ralkap pakhat a ko. Ralkap pa cu biaknak lamah a teima zet le a fel zetmi a si ih amah a kilvengtu lakah pakhat a si. Thil a cangmi pawl hmuahhmuah kha a sim ṭheh hnuah Joppa khua ah a thlah hai. Ca Thianghlim kan siarmi kan zate hrangah Pathian in thluasuahnak in peksak cio hram seh. Amen. Innsungsang timi hi kanmah ih umnak hmun, society, community, awle luhmuh a taing a waing, asilole kawhhran ih hrampi a si. Nundan kan timi khal hi kannih Khrihfa pawl hrangah cun biakinn in a thok lo ih innsungsang ihsin a thokmi a si. Israel pawl khal hi innsang ah Pathian thu zirh dingah hin Pathian in a rak fial ih, innsang hi Pathian thu zirhnak tlawng, nuncan zirh awknak tlawng in an rak hmang ih, Baibal Ca Thianghlim sungah na ih khalle, na thawh khalle, ziangtik lai caan khalah na fate kha thu zirh ringring aw ti a si. Curuangah tu laifangah hin kan leilung tlunpi thil umdan thawn pehpar aw in inn ah um ding tiin in ti tikah hin Pathian in ziang si duhnak a nei. Kanmah le innsang cio ah Pathian ih duhnak hi ziang a si ti khal hi hawl phahphah in a ṭha tiah ka ti. Hi leilung tlun fimthiamnak a ṭhangso deuhmi ram ahcun home school, innsang ih nauhak pawl nu le pa in ca an zirh thei, fimnak an zirh thei ih a thupi nasa. Kawlram ah khal hin an tuah rero ih atu himi caan ah hin hrekkhat lawng ṭhangso deuhtu pawl in Rangoon lam hmanah hin online in nauhak pawl cazirhnak hi an tuah rero ti kan hmu. Thufim 22 cang 6 ah, "Nauhak kha nundan zirh aw, a tar tiangin cuih lamzin ihsin a pial lo ding," ti a si. Curuangah kan nuncan ziaza thlarau lamah khal siseh, nitin kan nundan lamah khal siseh, zirh awknak hi upat hnu ih a tuah copmi a si lo ih, innsang nauhak lai rori ih zirh awk hi a thupi nasa a si. Asile innsang zirh dingah hin zo in ṭuanvo a nei tiah kan sut aw asile, olten kan phih thei ding, nu le pa ih ṭuanvo a si. Cumi hmanah hin innsang ih lu bik a simi pa ih ṭuanvo a si timi hi kan theih cio ih, pa khal in innsungsang ah hin, innsungsang nitinte nunnak lamah siseh, thlarau nunnak ah siseh, nitinte ih an ei in dingah khal siseh, ṭuanvo tumpi kan nei a si timi hi zozo khal ih kan theihmi a si. Mitui ka Baibal siarmi Tirhthlah bung 10 cang 1 in cang 8 tiang a thu umdan cu Tirhthlah bung 10 sung hmuahhmuah kha a si ih, asinain tawiten ka rak siarmi a si. Kornelias te innsang ih thu a si. Thutlangpi ih tar ka duhmi cu ziang a si tile, Pathian ih duhmi innsungsang ih mizia phunli tiah hin thutlangpi tar in tuisun ah hin sawm aw ka duhmi a si. Hi mitui kan siar zo bangtukin Kornelias hi Israel mi, Judah mi khal a si lo ih Rom ralkap bawi pakhat a si ih, asinain amah hi Baibal thiam pawl ih an ngan dan ah Israel Pathian, a nungmi Pathian hi a zum ih a ṭihzah zet ih sinakok tla a rak feh phahphah ṭheu ti kha hrekkhat in an rak sim. Curuangah a innsang hrimhrim ah hin a hruai awknak hi kannih in tuni tuisun ah hin zir ve dingah hin a ṭha zetmi thil a rak um ih, curuangah cun a innsang ah an nundan ih, an innsang ih an umzia ihsin thokin kannih in tuisun ah kanmah le innsang cio ah hin zir ve dingah hin thu pali te tuisun ah hin lo hlawm ve ka duh. A pakhatnak ah Pathian ih duhmi innsang timi cu Pathian a ṭihzahtu innsang an si. A pakhatnak ah Pathian a ṭihzahtu innsang an si timi hi kan hmu thei. Pathian ṭihzah kan timi cu ziang a si tile Pathian upat tinak a si. Pathian biak tinak khal a si. Cun Pathian thu a thlun, Pathian thu a ngai, Pathian a duhdawt ih Pathian a pakhatnak ih ret khi Pathian ṭihzah a si tiah hin tawite in van sim ka duh. Asile Pathian ṭihzah cu ziang a si? Thufim bung 8 cang 13 ah Bawipa ṭihzah cu sual huat hi a si a ti. Sualnak huat, sualnak ningsin khi Ca Thianghlim in cun Bawipa ṭihzah a si a ti. Thufim thotho bung 3 cang 7 kan zoh sal tikah Bawipa cu ṭih awla sual tansan aw tiah a ti. Bawipa cu ṭih awla sualnak tansan aw ti a si. Tawiten thuṭhimnak kan Baibal ca sungih kan theih ṭheumi cu Josef ih nundan a si. Josef cu a pa inn ihsin a u le pawl in an rak zuarnak ihsin Izipt siangpahrang kuttang ih ummi ralbawipa Potifar kuttang ah hnaṭuan in sal in a rak um ih cutawkah a hmel le a ṭha zet, a mawi zet, hnaṭuan le a fel zet tikah hin ziang a cang tile a bawipa ih nupi, Potifar ih nupi in nitin tein amah thawn ittlang dingah hin a lem ṭheu ti a si. Asinain Josef cun ziang a ti? A el. Ziangtlukin a el tile a bawinu ih lem reromi hi ziangtinso hi tluk ih thilsia ka tuah ding in Pathian hmaiah ka sual ding? thil sia tuah ih Pathian hmaiah thil sual tuah a si. Curuangah Joseph in a el, nitin tein a lem ṭheu ruangah hin a hrial ih Ca Thianghlim in ziangtin a ngan tile veikhatte hman a ihpi lo ti a si. Netabik ah ziangtin a ti, inn sungih a luh tikah a angki in a kaihrem ih, asinain ziang a ti, a angki kha a tansan ih Joseph in inn lengah a tlansuak a ti. Himi hi tuisun tuni ah hin zohṭhim tlak zetmi Pathian ih ṭihzahnak a si. Pathian ṭihzah timi hi sual tuah duh lo, sual huat, sual hi ziangtlukin ningsinza a si timi hi hitawk hmunah hin kan hmu thei. Joseph in amah lawng a si nain Joseph hnenah Pathian a um ruangah anih in Pathian a ṭihzah ih cutivekin a nundan tete ruangah Izipt ram uktu Faro ih kuttangah lu bik, a sang bik, bawi bik ah hin Pathian in amah kha a cawisang a si ti kan hmu thei. Curuangah Thufim bung 22 cang 4nak ah, "Tangdor in Bawipa ṭihzah awla lennak, upatnak le nunsaunak na ngah ding," tiah Ca Thianghlim in a ti. Ziang a sim? Tangdor ding, Bawipa ṭihzah ding a si. Cule lennak le upatnak le nunsaunak na ngah ding, tiah Ca Thianghlim in a ti. Thuṭhimnak tawite Baibal ca sungih a ummi Daniel ih nundan a hramthawk ah kan zoh tikah Daniel bung 1 cang 8 ah Siangpahrang Bawipa in mifim fim ve dingah hin rawl, anmah ih siangpahrang inn ih domi rawl le zu a phunphun a rak cawm ding tikah Daniel in ziang a ti? A thianghlim lomi rawl zu in lo dingah hin a ṭhencat aw a ti a si. Tuisun tuni ah kan rawl kan ei in tiangin Pathian ṭihzahnak hi langter a ṭul, kan hmuhmi pohpoh, kan hmuhmi hmuahhmuah ti ih ei rero men ding a si lo timi khal hitawk hmunah hin Pathian ih thu in kan zir theimi a si. Curuangah Daniel khal cu ziang a cang? Himi a hramthoknak Pathian ṭihzah tein a nundan khal hi a um ruangah Babilon ram sungih saltangmi pakhat a rak si nain siangpahrang ih promotion khaisangmi, upat pekmi ah a cang ih, Daniel ih Pathian hi nan biak ding a si, Daniel ih Pathian hi a nung Pathian taktak a si, tiah siangpahrang khal in a rak ti timi khal kha kan rak hmu. Curuangah Baibal ca sungah tawite in vun siar ka duhmi cu Pathian ṭihzahtu pawl Baibal in ziang a ti? Saam 112 cang 1nak le cang 2nak ka rak siar ta ding. Saam 112 cang 1nak le cang 2nak. Bawipa cu thangṭhat uh. Bawipa a ṭihzahtu le a thupekmi a thluntu cu mi thluasuak an si. A fale pawl cu hi ram sungah mi cak bik an si ding. Mi ṭha ih tesinfa pawl cun malsawm an dong ding. A innsang cu milian le sumsaw nei zet an si ding ih a dingfelnak cu kumkhua in a hmun ding a si, a ti. Pathian thluasuahnak um hram seh. Curuangah duhdawtmi u le nau pawl, Saam 128 khalah ziang si a rak ngan ti le cu, Bawipa a ṭihzahtu pawl le a thupekmi vekin a nungtu cu mi lungawi an si. Na ṭuan man theitlai khopkham in na ei ngah ding. Mi lungawi le mi neinung na si ding. Na inn sungah na nupi cu a rah zetmi sabit hri vek a si ding. Na cabuai kimvel ih na fapa tla olive kung note vek an si ding. A si, Bawipa ih thu a ngaitu cu cubangtuk ih thluasuahnak cotu a si ding, a ti. Duhdawtmi u le nau pawl, Pathian ih duhmi innsang cu kanmah le inn cio ah nu le pa lawng si loin fale pawl hmuahhmuah khal in Pathian ṭihzah tein nun a si. Pathian ṭihzah cu sual huat a si, Pathian amah duhdawt a si, Pathian amah biak a si, amah thangṭhat a si, amah pakhatnak ih ret a si timi a pakhatnak ah sim ka duh. A pahnihnak ah Pathian ih duhmi innsang timi ah hin a pahnihnak ih kan hmuhmi cu ziang si ti le Pathian a biak ringringtu an si. Pathian a biak ringringtu an si. Pathian biak ringring timi cu Pathian hnen ih ap awknak, maw, Pathian amah ah lungawinak a nei ti tluk in a si. Cornelius te innsang cu a hmaisa bik ah Pathian a ṭihzahtu an si a ti, a pahnihnak ah an innsungsang in Pathian an biak ringring ti a si. Biakinn lawngah hin Pathian biaknak hmun a si lo timi hi tulaifang ah hin simfiang lo hmanah hin kan theih zetmi a si. Ziangahtile min in sian lo ruangah tla si lo ih leilung tlun ih a thu um dan in tulaifang ah hin biakinn ah kan khawm aw thei lo. Curuangah cun Rom san ah miburpi khawm thei lo dingin Rom acozah in an rak tuah tikah zumtu pawl cu a thuk tete in an rak khawm. Cule Baibal thar sungah biakinn le inn ih khawmtu hi an rak um ṭheu. Pathian thu an zirh aw, innsang ah hin Pathian thu ṭha tein an zirh aw ih, ziang ruangah tile innsang hi Pathian thu zirhnak ih thlarau lam ih tlawng ṭha bik a si. Kan fale pawl Sunday school ah Sunday school zirhtu pawl in an zirh leh pam ding tiin innsang ih Pathian thu zirh loin kan um asile Sunday school ah cun nazi 1 lawng a si an zirh theimi hi. Cu hmanah cun zirh caan hi minit 20 nazi khui a rei bik a si, an zirh man lo. Curuangah Pathian biak dan hi innsungsang ihsin a thok dingmi a si. Kan Baibal ca tawi tete in van sim ta duak ka duhmi cu innsang ih khawmnak timi a rak um, house church asilole home church ti khal in an ti ih, a Baibal cang cu ka siar nawn lo ding ih, a umnak tete cu ka rak sim ta ding ih, Rom bung 16 cang 5 ah ziang kan hmu tile, Korin kuat khat bung 16 cang 19 ah cucu a bangrep a si ih, Priscilla le Aquila te a inn ih a khawm awmi kawhhran a um ti a si. Paul ih cakuatnak ah nan inn ih a khawm awmi kawhhran pawl cibai a buknak thu kan hmu. Rom bung 16 cang 23 ah, kawhhran pumkhawmnak ih hman ṭheumi ka inntekpa Gaius kha in cibai sak uh ti a si. Gaius kha an inn ah khawmnak a um ṭheu. Cun Kolos bung 4 cang 15 ah Nimfa le a inn ih a khawm awmi Khristian pawl, kawhhran pawl tiin kan hmu lala. Filipi bung 1 cang 2 ah, Filemon si, Filemon bung 1 cang 2 ah na inn ih a khawmmi Khristian unau pawl ti a si. Innsang ih a khawmmi. Hihi cu anmah innsang lawng si loin innsang kha an inn kha biakinn ih hman tahrat ih khawmnak hmun tiin a um ih vei nga tiang Baibal Ca Thianghlim sungah a um. Joshua 24 a fate 11 kan zoh tikah Joshua in ziang thu a rak sim tile, kei le ka innsang cun Bawipa kan biak ding a si, tiah a ti. Curuangah dawtmi u le nau pawl, Pathian biak kan timi, worship kan timi hi biakinn in a thokmi a si lo. Nu le pa in Pathian kan biak, nu le pa in Pathian kan thangṭhat, nu le pa in Pathian hnen ih thla kan cam, nu le pa in Baibal Pathian thu thawn kan nun hi kan fale hrangah hin annih ih an cawn dingmi a hrampi bik a si, tiah hin ka hmu. Curuangah Jesuh khal in ziang a ti? Samaria minu hnenah, hi tlangah siseh, Jerusalem lawngah siseh, Pathian biak lo caan a thleng leh ding, cucu a thleng rero zo, a ti. Curuangah Pathian in ziang si a duh tile, Johan bung 4, 23, 24 ah, Pathian cu thlarau a si ih amah a biatu in thutak le thlarau in biak ding caan hi atu ah hin a thleng zo ti a si. Curuangah hin Pathian in ziang si a hawl, ziang si a duhmi tile a biakinn ah, biakinn ziang tlukin a ṭha ih a biakinn ah hin ziangtin a khawm ti hnakin a nunnak sungah Pathian cu thlarau a si ih thlarau le thutak zet ih amah a biaktu kha Pathian in a duhmi a si, a hawlmi a si. Curuangah innsang ihsin ziang kan thok ding, Pathian thangṭhatnak, praise kan thok ding, Pathian biaknak, worship kan thok ding, Pathian thusim, Baibal tawi tete khal hi simnak kan zirh aw ding, Pathian thu kan zirh aw ding, thlacamnak lettu in kan hmang ding, peknak kan zirh aw ding, ṭhenkhat ṭhenkhat in maw, a dangdang peknak in maw, cule tette khannak tete kan neih asile, cucu biakinn ih a hrampi a si. Na innsang a hram a fek asile, biakinn tla a hram a ṭha ve ding. D.L. Moody te hi farah zet an si ih unau pakua an um. A nu hi a fel zet ih Pathian biaknak lamah a fel tuk lawmmam ih a fale pawl khal hi biaknak ah hin a daithlangter hrimhrim lo ih, Pathian biaknak lam in a zuampi zettu a si. Curuangah D.L. Moody khal hi amah san ah mi hmingthang zet evangelist ah hin a cang. Curuangah D.L. Moody in a nu a thih tikah a nu ih ruakkung ihsin a rak simmi cu ziang a si tile, leilung tlun ih ka nu pawl hmuahhmuah hi ka nu vek sisehla cu thawnginn a tlun lo ding ti a si. Curuangah leilung tlun ih nu hmuahhmuah hi D.L. Moody in ka nu vek sisehla thawnginn a tlun lo ding, mi huatsuak an um lo ding, thungai lomi an um lo ding tinak tuk a si. Ziangtlukin a nu in innsang ihsin a zirh thei timi hi kan rak hmu. Dawtmi u le nau pawl, Cornelius khal cuti vekin a innsang ah Pathian a biatu a si ti hi kan hmu. A pathumnak ih ka sim duhmi cu ziang a si tile, peknak lamah hin teimak zet, thatho zettu innsang a si. Cornelius cu Baibal in ziang a ti tile, Judah mifarah pawl a bawm zettu a si a ti. Ih, mifarah lawng a bawm lo ih peknak lamah a zuam zet a si tiin Baibal ca lehlinmi dangah khal an ngan. Curuangah peknak hi neih le neih lo ah zianghman a saing lo. Peknak hi thinlung ah hin a saing sawn. Curuangah laphuahtu khal in kan pek dingmi cu kan neih ruangah hin pek a si lo ih kan sian ruang ih pek a si sawn, tiah a ti. Lian zet le neinung zet ih um nain pe siang lo tu an um vekin neihsun tete siang zet ih petu khal an um ve. Curuangah Thufim bung 11 cang 24, cang 25nak tawite in vun siar ta duak ka duhmi cu Thufim bung 11, bung 14 ka ti sual maw? Thufim bung 11 cang 24, cang 25nak ah mi hrekkhat siang zetin an paisa an hmang nain an lian deuhdeuh. A dang pawl cu an ralring zet nain an farah sinsin. Siang zetin nung awla na lian ding, midang va bawm awla a lo bawm ve ding a si, ti a si. Ih curuangah cun Pathian hnenih pek timi hi a thupi nasa. Kan pek tikah a hmaisa bik ah zo si kan pek? Pathian hnenih pek thiam dingah hin kan fale pawl innsang tla kan zirh a ṭul. Pathian hnenah ṭhenhra ṭhenkhat pek thiam tla kan ṭul. Mission hrangah pek thiam tla kan ṭul. Thawhlawm dangdang seh, farah bawmnak siseh, bawmnak a phunphun pe thiam dingah khal hi innsang ihsin zirh awk ding kan si timi khal hi hitawk hmunah hin kan hmuh theimi a si. Thufim bung 3 cang 9 le cang 10nak tla tawite in siar ta ka duh ih, Thufim bung 3 cang 9 le cang 10nak. Bawipa cu na sumsaw le na thlairah hmaisa bik in thangṭhat aw. Cubangtukin na tuah asile na rawl inn cu rawl in a khat ding ih na sabit ralcabel cu sabit thar in a liam thluahthlo ding, ti a si. Cucu ziang a si? A liam thluahthlo ding, a tampi ding ti kha kan duh hmaisa dingmi a si lo ih Pathian hnenih peknak kha kan zirh awk hmaisa ding a si. Curuangah Cornelius khal hi mi farah a bawm ringring a ti. Saam 41 cang 1 in cang 3 tiang ka run siar ta ding. Mi farah pawl zawn ruattu cu mi thluasuak an si. An harsat caan ah Bawipa in a bawm ding. Bawipa in a kilkhawi ding ih a nunnak a humhim ding. Hi ram sungah mi lungawi a siter ding. A ral pawl ih kut sungah a tanta lo ding. A nat tikah Bawipa in a bawm ding ih a damter sal ding a ti. Curuangah dawtmi u le nau pawl, mi farah kan cawm, mi farah kan pek kan timi khal hi Pathian ih thluasuahnak taktak a si. Thufim bung 19 cang 17 ah mi farah par ih zaangfahnak nei cu Bawipa ih hnenah thilpek bangtuk a si. Bawipa amah in a lo pek sal leh ding a ti. Curuangah ngahsal ding i pek cu na si lo ding, ka si cio lo ding nain mifarah hnen i thil pek hi anmah hnen ihsin ruahsan ding a um lo. Bawipa in a lo sam le a lo sam leh ding. Baibal thar sungah Jeim bung 1 cang 27 ah a taktak le a thiangmi biaknak timi cu farah zonzai le nuhmei an harsatnak le an tuarnak ṭha tein kilkhawi khi a si, a ti. Curuangah dawtmi u le nau pawl, Pathian i duhmi innsang kan timi cu anmah lawng i nun si loin mi zawn a ruattu, mi thil pek a thiamtu a si ti hi pathumnak i sim ka duhmi si. A palinak le a netabik ah hin Pathian i duhmi innsang timi cu thlacam ringringtu a si. Thlacam ringring. Thlacam timi cu ziang a si ti le Pathian a be ringring, Pathian a pawl, Pathian thawn pawlkomnak a nei, asilole Pathian hnen i lungawi thusim, Pathian i aw ngai ti vek kha a si. Pathian thurawn ringring ti khi a si. Curuangah kan Baibal ca sungah thlacam ringring uh, cat bang loin thlacam uh ti hi Baibal in in zirhmi a si i thinnau loin thlacam ding ti a si. Curuangah a dil lawnglawng si loin Pathian thawn pawlkomnak neih hi kannih zumtu pawl in kan ṭul tukmi a si. Cumi khal cu innsungsang in kan thok dingmi a si. Cornelius te innsang cu thla an cam ringring ti a si. Ziangtluk in thla an cam ti cu kan thei ban lo. Asinain Baibal in ziang a ti? Na peknak le na thlacamnak Pathian in a lo theisak zo a si, Pathian hnenah a thleng zo a si a ti. Curuangah thlacam kan timi hi ziang a si? Pathian kan rinsan, Pathian lawngin in tuahsak thei ti, Pathian amah hnen i kan ap i kan rinsan a si. Ziangahtile Pathian in ziang a ti? Jeremiah 33 a fate 3 sungah, "In ko uhla ka lo sawn ding, thil thukpi nan thei dah lomi thil tumpi ka lo hmuhsak ding," tiah a ti. Kan kawh rero khalle thei lotu Pathian a si lo i, in theihtu Pathian a si. Mate bung 7 cang 7 ah kan theih ṭheumi, "Dil uhla nan ngah ding, hawl uhla nan hmu ding, king uhla sangka cu onsak nan si ding," ti a si. Pathian i thutiam a si, Pathian i thukam a si. Kanmah lam i kan ti dingmi cu Pathian hnen i dil le Pathian hnen i thlacam hi kanmah i kan ṭulmi a si. Curuangah atu hi dawtmi u le nau pawl, atu hi caan ṭha bik a si. Innsungsang ah Pathian kan biak ding, innsungsang in Pathian kan hawl ding, innsungsang in Pathian thu kan ron ding hi atu hi caan ṭha bik a si, tiah hin thazaang pek ka lo duh a si. I thumnak tawite, John Wesley nu Susanna Wesley timi hi fate 19 an nei. Pakua in a thihsan i 10 damlaimi a nu amah rori in Pathian thu lamah siseh, thlacamnak lamah siseh, a fingkhawimi a si. Cumi a fingkhawimi lakah hin John Wesley le Charles Wesley leilung tlun i Pathian i mi hman zetmi mi hminthang pakhat ah hin a suak. Thlacam lo cu a ngah lo, thlacam lo hi cu a si thei lo ti rori in a nu in a timi si. Curuangah John Wesley amah hrimhrim khal hin a kawhhran sung, Methodist kawhhran sung i Pathian hnaṭuantu ordain hrimhrim tla cu zarh khat ah veihnih, tlawngkai ni thum le tlawngkai ni nga, veihnih tal rawl ul i thlacamnak nun a nei lomi cu ordain pek ding a si lo ti tiangin a rak titu a si ve. Curuangah cun Pathian hnen i thlacam, thlacam na thaw maw? Dan a si ruangah si loin thlacam nun timi cu thlacam thaw zet, Pathian thawn biak aw thaw zet i hman thei khi a si. Curuangah kan innsungsang kan theih dingmi cu nu le pa hin ziangti vekin thla nan cam kha, fate kha thlacam uh maw ti si loin nangmah rori khukbil in thlacam aw, nangmah rori in au aw, na fate pawl in cucu na thlacam a lo hmuh a si le na fate pawl in aw thlacam ding a si ti khal an theih ve ding a si. Curuangah Pathian in Cornelius i thlacamnak, Cornelius i peknak, Cornelius i nundan a thei i Peter kha an innsungsang ah Thuthang ṭha sim dingah a rak thlah mai a si. Peter a thleng ih Thuthang ṭha a sim. Tulai kan ṭong in kan ṭong a si le home crusade a tuah ih innsungsang ah anmah innsang lawng a si lo, a rualpi sawmmi tampi a um ih a Baibal ca kan siar a si le sawmmi hmuahhmuah an zate in rundamnak an ngah, Thlarau Thianghlim an hnenah a thleng ih ṭong phun dangdang in Pathian an thangṭhat, mak tuk baptisma an la thluh a si timi hi himi thuanthu ah hin kan hmu theimi a si. Curuangah dawtmi u le nau pawl, himi thu pali te hi Pathian in tulai fang ih kan umdan thawn kan innsungsang ah hin ziang si kan tuah? A pakhatnak Pathian ṭihzah in nung uh si. A pahnihnak ah Pathian biak tlang uh si. A pathumnak ah Pathian hnen le midang hnenah pek ṭulmi, bawm ṭulmi peknak lamah hin teimak uh sila, thlacam ringring uh si. Tulai ah hin innsang ah ziang si kan tuah? Tulai ih inn ih kan um tikah hin ziang si thupi bik ih kan relmi? Thlarau lamah khal siseh, kan nuncan ziaza lamah khal siseh, Pathian in kanmah in duhsakmi a rak um ve ih, curuangah cun tulai fang hi innsang sersiam caan a si ih, Cornelius te innsungsang zoh in kannih innsungsang cio khal hi himi caan ah hin kan sersiam awk ding, Pathian lamah kan naih ding, Pathian in caan ṭha in pekmi a si ti hin ka rak hmuh ruangah himi thu pali te hin ka forh aw duhmi a si. Thungaitu nan zate parah Pathian in thluasuahnak lo pek cio hram seh. Innsang cio khal hi Pathian ih thluasuahnak um hram seh. Amen.